Lamsogo jotono no ani tinini chikonsa vlog o. Tabuk khe hor chwng tongkha, horni 7:30 se tamwi tongkha. Tini ang vlog khaimaliya, tini sapung hopung chini oro current kwrwi. Miya horo tongo, phung aichukni simi khe current kwrwi khe ta, ang khe ani mobile charge kwrwi, hwnkhe video simi edit khaidrop wngkha, jate current phaikheno ang yakar manai jat, hwnkhe tabuk yakarwi bo rwdrop ang. Hwnkhe tini sapungo tam tam khaikha ang nokno sai khwna rwmano. Sapung kun khaiya do, miya chwng awang ser chalaiya da, hwnkhe miya awango chwng agwi talni awang khaima jaga awang guri bo rwkha, moida, ata. Awang guri kwbang rwkha bwla. Chakhaino emon babe sele laikha tini. O ma, watwi wama bo taisa naharliya. Sida haino jotono sele laijak. Tamo khainai, yes, bang khaidi. Haino pura mwktwi mang phaio. Awang chakha sele hwnmani pura kubui kokno. Kun mote miya to chwng jotono baksa thulaio. Kun mote bacha laikha, bachaui nai laktwi bai kwnwi mamui song laikha, laktwi khe mui tamjani o mui rok muthungwi rwbaikha, manwi rok hukha. Hwnkhe ang hwnkhe wngkha muitu bai agwi muya bai sora songkha. Hwnkhe pore khe mai khe boksai rwkha, mai boksaui nai muya bai sora songkha tini sapungni mui. Hwnkhe pore ani kheno pala pailaikha. Hwnkhe miya bai songroni tok bukur swi chajagwi yai bono 100 takani pai rohorkha ta, kharmijang sukha, dara joljak sukha, message gorom sukha, wngkha hiji hiji de hinwi wngkha order rijak lang hasidi hinwi darano bai songno tok bukur pai rohorkha tisa hwnkhe abono tini phungo mui rwphaio, hwnkhe miya bo chwng tok bahan songjak hwnkhe abo kisa kisa khe dalogwi muthungwi ri rwkha, muthungwi eyam bai kaisa chalaikha chwng. Ahai ta. Hwnkhe tini to sapung sel laijak. Kun mote wngkha salbo paiya, ekdom watwi mang, watwi mamang. Pura sele sukha, o awang chai bo tamo sele kha. Chini nokni khaito miya thangmani, tak sok paidrop, tabuk sok paidrop bo. Tak sok paikheno ri rok khugwi yakung yak suwi nai bwsano bam tong phai khe rakha. Hinkhe tuk ma tukunai bo tini. Tukuya khe wngya ekdom tini tukujakya bo. Bwsak mwnam ekdom. O cherai khe tam khaina hari. Mani khwtwng budulo yak soraui nai. Chakhaini oro oma yak kwchamo nwng o jaga ongorok tongo. Tamsi hinkha mo suri suri kwpla iko borok kha hai hai wng tongjago kha. Hwnkhe laktwi songkhe miya phaimani thangma khe tini sarigo. Hwnkhe tini current kwrwi mobile charge kwrwini bagwi belai kheno aram nangliya, net bo kisa phano paiya kho, tak video upload khai khe se painai, yang khe mui rok songjak naidi. Koloma hwnmani songjak phen hai, phen haiya mane wngkha hai, manai hai, koloma hwnpo obo, hwnkhe hi omo ta koloma hwnmani iko. Manai hai. Obono koloma hinpo, obono hwnkhe wngko langka borok chaimya pho tak bwsa gwnang rok. Bwsa chwrai gwnang rok tai chikon. Ang khe chai mankha, ang emni khe waisa chai maliya, aphuru khe ani bwsa belai chikon ta. Amtwi khe dud charwnai rok chakha hwnkhe tamjani wngphu pogwi thaka ang bo. Ha? Kwrwi ma mwnliya da? Bong no kwrwi? Ari? Sisu kono kora bo aro twi sirnani. Bo se a bithi metha mothori khulugwi kwai da nya tero aro. Ma khe nogo sok paikha. Bithi naichomani manliya pukun jaga phano. Abo tamo tonsil da kwlai na saibum da kwlai kun buji manliya. Saibum hinwi khwnao ang kha agi o. Iko iko bwrwi khe metha muthub nai bo mothor twrwi. Rwi chong tru samung pailai tiya tiya khini. Uff. Tokbrani bungkhang yang side ni do pura roboni nai ebre ang khe mai bo chaya borok tamse mwkhang kiting kha sa hwn tong tru tamse yasi digi simi se robonjak o yang side o se yang side o. Hwnkhe tang kha nini obo hwnma se sao mai chakhe sao yang le tonsil rok da jani si do hwnkhe yang le tini le tok bahan bai se mai chao bo. Hwnkhe aboni bithi manai thangmani ma muliya bo khwna mono thangwi naidi hai khe doctor phano thangdi ta bumano aro call khainai mani tak bo tin khani bumano phone khainai mani bo call se habya bong aro. Kundini bo bongoro call habri maya thiti kwrwi mobile bo number bo change mamang bongni. Ari botam aro basalok wng tongwi sa. Ani bai se habya khe nini bai tei borok wngna sa. Ba toi swlwi se nwng twi phung bo bai. Bini twi nwngna tiro hai kheno. Ma khe ayang tokma bai kok sai tongo. Kol habi habi ang tongmani habwi rwkha. Hwnkhe tokburani yago ma wngkha awan gurino bulwi nai ri rohorjak abo mwkhango silna bagwi. Hwnkhe abono sai tongo abo khaidi hinwi. Ei, ei, yang naisila? Bukhuk, yang naisila bukhuk. Mani tongo jang naidi thangwi. Twi bai thwngna bagwi se bo twi bai bukhugo twi se tong kho bini pomjak. Yang khai phaikhe nangwi tong phaio khai. Hwnkhe chini nogo khe tini phungni simi guna tisajakya. Tangwi khe chwng thulai phlai mang se tongo tini. Sob somoi thulaijak. Am bagwi guna tisajakliya. Omo khe lakti thuwi nai tisa kwlangmani. Lakti khe oro chwng bai thumang thumang. Ahing kolomjak ha o ma wngkha ka tang khe omo khe speed wngjak omo khe slung thangkha bwla nobar nangjakliya. Rajai rok twi phai hwnkhe bo thuna bagwi. Oro bo wi se mutrwi thangkha yang ma khe tokubra bai oro. Sida hani mar khe. Tini vlog ma khaiyani bagwi aram nangya wngmani, mane ani sago khe kisa josh phaijak ta 1K kawi nai, daily mang vlog rinai hinwi nai. Emni to daily mang ri tongo 1K kaya phano, hai phano se mane taka tebo ekdom power phaijak ta. Swrangjak ta swrangjak. Abo se current rok kwrwi wngwi rijak naila. Miya se kadrop tini hinkhe current se kwrwi kha. Ahai rok. Mai chalai gerana tabuk hinkhe, ang khe cherai, yak bai sina o delai. Ang bagwi sumta mui nwng yak bai nana bagwi. Jang bini bini, om bo da yak bai na jani. Naising malaya kisa phano ang phainani do. Khuri tukha ang bo. Omo phungni sora bai muya munya sora. Sora munyo pura kwrak wngjak. Buni khe munjak. Tabuk khe mai twi chabai khe mai twi chabai nai. Manwi rok huya kui nai room o hapai khe ayang khe bupha bwsa gan khwnai tongo baba black sheep hinwi nai. Hinkhe mobile kisa charge ri gana tini aswk mobile charge rwjakya. Thaising je current phai nai wngko si tongo ani mobile charge matro 17% se. Mobile charge rwgana hinkhe norok tini ani chikon sa vlog bahai ma tongjakbai kha comment khai sanani ta pokbai di jotono no hor kaham.